Azul fell-awen. Isem-iw Yusef Geddac, Yusef Ileɛlamen. Laṣel-iw n At Iraten. 399 n wussan i lḥebs n Leqliɛa, ɣef wayen ur xdimeɣ ara. Jeddi yettwaḥkem-as s lmut ass n 27 nuvember 1959. Nekkini 27 nuvember 2022. Ssarameɣ-awen aseggas yelhan. Ur tettut ara, ur tettut ara imeddukal-iw.